I never see this one before. The person wey create fake account in my name dey boast say if he no verify him account before me make him bend, say him go show me. Can you imagine? You dey use my own property. You get followers pass me, you get engagement pass me, and I dey sure say people go dey DM am. People go dey DM am, dey tell am make send account number, because they send me all those kind messages. Him go dey send account number, dey collect money, and this guy now go don scam people because somebody talk say him scam am money. You understand? Somebody talk say scam am money. Which kind wickedness be this? Make una share this video. Report that page. Report the page saying they pretend to be someone. If they say who, you go say a celebrity. You put my name there. My real account is Very Dark Black Man, and that's my only Facebook account. I don't have any other Facebook account. Don't follow any other Facebook account. See my watermark. I even put watermark. Make you know how the guy wicked reach. I put watermark. Him go still repost my video with the watermark. Him wan see wetin I go do. This thing na now na to cause. I no know wetin dey try do, and I know say this somebody dey behind this boy in order to create a division. Abeg, abeg, report this account. Abeg, share this video. Share this video. These people know wetin they dey do. Share this video. If they get engagement, they even get more followers pass me. See they stand on top, they boast say, "Haba, this na wickedness now. Na my content o, no be your own o." See this life. Hey, don't play. You will learn. You think say you dey on top of the world, you go learn. You go learn. That account wey you dey feel, you go still go down. No worry yourself. Go verify man see. See this Very Dark Man video wey una just watch. Why e be say the heart of men is desperately wicked? For Very Dark Man property again. Eh? You wey e be say you dey carry the man video, you still dey threaten am on top. Which kind life we come dey live? Okay, just imagine now. Wetin this person dey do now, eh? No be make Very Dark Man go put copyright for a video. As Very Dark Man no put copyright for a video now, everybody dey fit carry Very Dark Man video for social media to make money. E no good. The two people wey I really see for social media wey e be say you fit carry their video, you no go get issue. Very Dark Man and Blessing CEO. You see those two people, you fit carry their video, e no go give you any copyright issue. I think you see am now. After, dem go dey come, come dey say, eh, so so and so person na bad person, e put copyright for a video. Na because of all these kind things wey e be say e dey happen for social media. Yes, na im make a lot of people dey put copyright for their video. Wey be say if you carry their video more than 1 minute, e go give you heavy copyright. Some even sef go give you copyright strike, say your page go kpafuka. Sotey Very Dark Man put watermark for a video. As e still put watermark, the person still go carry a video, dey come put for a page, still dey threaten am on top. E good. Make we still dey use our own conscience. I think if Very Dark Man come begin dey put copyright for a page now, dem go dey draw am legelege. If e dey put copyright for all e videos, I think dem go dey draw am legelege. Even if you carry Very Dark Man video, eh, you insult am for the video, the poor boy no dey here, e no go talk to you, e no go do anything. But there are some people wey e be say dem no put copyright for their video, but if you carry their video, talk to them anyhow for that video, or you tell them bad word for that video, dem go go strike you. Facebook go automatically bring down that video. Your page go come be red. But Very Dark Man no dey do that thing. E say make everybody take dey eat, but no be say you now go come dey threaten am, and e go dey inbox people, dey collect money from them. You wan spoil Very Dark Man name. E no good o. E no good, because this life, eat make others eat. No come eat and spoil others, because that property, Facebook, if Very Dark Man report you, Facebook go bring your page down, because na Very Dark Man property, na im video, na im original content. E get right to put copyright if e wan put, but he's just helping the general public who wan become content creator. Na im make Very Dark Man no dey put copyright for a video, but make we no abuse am. Make we no abuse am, you understand? At least if you wan pick Very Dark Man video, pick few minutes for inside im video, you understand? No be say you go just carry The full video, no reaction, nothing, nothing. You just go dump am for your own page. And you don monetize o, you dey use am dey get money. You come still dey talk say you go first am verify. Verify mean say that blue tick, blue good, Facebook go come put am. That is the audacity for me. You no even dey carry your face dey come out. Automatically, you are letting people know. You are claiming to be the original Very Dark Man. No let people gather together, eh? Very Dark Man fans gather together. You see that your page, dem go disgwangwan am. And Very Dark Man na only one page e get for Facebook. But if you type Very Dark Man, jabrata, e full Facebook, and na only one na be own. And just imagine this same person now, e get followers pass Very Dark Man. This life, e no suppose to be like that. At least take a little of a video or put picture, react to am. You even know say, even if na picture you put, if Very Dark Man na bad person, eh? With that e picture, e go fit bring your page down because na im face. Very Dark Man is just helping us, not putting copyright on his video. But make una no do am. So tey the poor man go go put copyright. E no good like that. As e no dey in mind to do am so, because Very Dark Man na person wey e be say e come out to help the general public. Make una no push am to go put copyright for a video, because a lot of people don put copyright. Blessing CEO and Very Dark Man, na those two people wey I see say dem no put copyright for their video. Make I leave una for here. Make una share the video. See you all on our next one. Bye, guys.